Nesinga kecha beboli nigo baboririe omwaziri w'ekisemi Professor George Magoha kurogo chika gochase chiskuru na bana tibabaisa goserwa gochenga anene chinga kibabiri bakoberenga sege kegetambe gento batere buna nigo baganete chinga kichinyororo elio kweyarigania anene ase amangana ye school fees muri keito Vincent Onyancha na twariganirete roboti oru abaiboli nigo bagenderetse kwemurungania soko igoro w'ekisukuru okobora gwe school fees ngati yaria bagwetera ase no nyina bo batebire buna abana babere bagochanka kirengaki gento gyatuchandire ne school fees kero motie nyoro cha abana bachaka first term omotio nyonda second term chiafuta munjire gatima abana tokosoma munanje yona yale kwenda kitale korukitale goikaga ne chibes 1500 school fees ya tuminire mono etwara gotayabe no Mr. Magoha eraundi yiga abana barabera batige no ni aftamu baumbi aftamu yabono abana barabere school batorosirika boiga baiboli ni gobaganiri abana babasegoseri kwa gochanga ko ikibesa asiba muganiri umwaziri w'ekisemi Professor George Magoha kurogo chiko kugo cyasaba ari mu abanene b'ekisukuru ariko babuya Magoha ntira n'abana bonsipi baina na se skuru babasegoseriwa engake yerenke mono akwa amasomo abaira makongu n'ekibesi cyabeire tinkongu bana gano tuleta oni twangayigete abande ngwenda tuli Mombasa FA yire igoro ase igo Magoha mbuya wakoretera kini amachiko aba mororo asa baiboli abande mabwati kenda abande n'abalemi abana buna bakwende school mbato sereri abana batoye chinga kichingororo na ntutuli kichibese totome school ase ngenjo bana bune binde binge bya menta magori abana nabo abo bairanire school okoragere kore shida takonya abana bakwende school bachiko bara beroro anyamame nabo kubanyora bakwena na goja sesa uli school fees bana mbali gote na school ekora bagoseri school fees wote toko boli mweshimiwa Magoha otare gotokwana na abarimu basereri abana goche kiara ntubu atibese okobora w'ekigari asiritukuria lero no komenta kweli goli ryo bosombi ngati emechando yaene kigwa asaba iboli amo naborokiwa anene asichinsemo ao ime ye county ya Kisii aretira abana gaiga twachire twanyorire kigari ekibolete amagori atirete igoro abana bagusinyo kurwanira n'abayibori gosoye garime abana bona bacandegeta bara mondode kigari nkire cyamwe kiretetere iguru yagera bonoga muna bono ntenenega abana bagendete kurwanira n'abantu goswa ese kigari mbali ko nyara kurwana na twacandekire kurumambya abana baito bagote gobera leo chichi skuru lakini ntoro kigari gaiga kigari kirega iga magori gachya menta agenda iguru gobe bono mo chando igo itotoro chengo monto koleta mangana iga no mo kubo w'ekisemi yoro mweshimiwa Magoha oku no kubulia kurwasaba ibulia ne kurwasorongo rungo gusime county ya Kisii abo barorokane kwe murungane ya okobora w'ekigari asense moja matatu aigase county ya Kisii na bugati abayiburi niko batebire buna igo abana barorokane ko babangege korengani gwa n'ekigari egento kereri goli commenta ase sector ya matatu okobole kwa bongo cyeso mwaziri w'ekisemi Professor George Magoha kone kibuna abana kero bakonda chiskuru bali konyara gotomuka elikonyara okuya school fees ko reporter ya Ndizi TV kuru katikati yo mucyobo songo imeye county ya Kisii retirane nchenkoro kwa Vincent